اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюнгю дарсыбыз Нурул Якъиндан, 170-нчи бет, 42-нчи дарс. Сёйлежек эки къазаватны гьакъындан. Бешинчи йыл болгъан. Дёртюнчю йылны ахырында болгъан затланы да эсгерейик къысгъача. وفي هذا العام ولد الحسين بن علي. Асгьаба, Али асгьабаны уланы Гьусайин тувгъан, радияллагьу ангьу. Дагъы дёртюнчю йылны ахырында оьлген Зайнап. Зайнап, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муна къатыны оьлдю бириси. Уммул муъминин, муъминлени анасы, радияллагьу ангьа. Ону алып, ону булан кёп яшамагъан. 2 ай, 3 ай артыкъ яшамагъан шо къатыны булан, Зайнап деген къатын булан. Англашылдымы? Дагъы оьлген Аби Салама, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары. Атасыны къызардашыны уланы болгъан. И дагъы да Пайхаммар алайгьиссаламны эмчек къардашы болгъан. Биз англадыкъ, родной къардашы, къызардашы болмагъан Пайхаммар алайгьиссаламны. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дёртюнчю йылны ахырында алды Умму Саламат деген къатынны. Эри оьлген сонг. Къайда оьлген эри ону? Абдуллагь бин Усман болгъан эри. Гьали бешинчи йылгъа гелейик. Гъазвату Думатул Жандали. Шу къазаватгъа аты айтыла Думатул Жандали деп. Неге олай айтылагъаны да, Димишкъны да, Дамаск, Сириядагъы, Мадинаны да Мунаввараны арасындагъы зат. Мадинаны да, Дамаскны да, Макканы да, Мадинаны да арасында тюгюл. Шолай ер, шо ерни атын къойгъан къазаватгъа. Бешинчи йыл Рабиул Аввал айда, Мугьаррам, Сафар, Рабиул Аввал, уьчюнчю айда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хабар геле: أن جمعا من الأعراب, араплардан бир жыйылагъан асгер бар, Думатул Жандал деген ерде, يظلمون من مر بهم, зулму эте, оьзлени къырыйындан оьтеген халкъгъа зулму этеген халкъ. Как разбойники. وأنهم يريدون الدنو من المدينة, шо тайпа адамлар Мадинагъа ювукъ гелме сюе. فتجهز لغزوهم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олар булан къазават этмеге онгайлыгъын онгарылмагъа башлады деп айта. Онгарылды. وخرج في 1000 من أصحابه. 1000 асгьабаны да алып чыкъды къазаватгъа. Неге? Гьар заман сакълыгъын гёре болгъан. Это лучшая защита, это нападать дей тюгюлмю? Сагъа гелгинче къарамай. بعد أن ولى على المدينة سباع بن عرفطة الغفاري. Мадинада къойгъан Сибагь деген гишини гёз къаратмагъа, оьзю гелгинчеге. ولم يزل يسير الليل. Гече юрюй болгъан, гюндюз яшына болгъан, халкъ гёрмесин барагъан асгерин деп. حتى قرب منهم, олагъа ювукъ болгъан. فلما بلغهم الخبر تفرقوا. О жыйылагъан асгерге хабар етишип алгъан, всё равно етишген болса да хабар. Пайхаммар алайгьиссалам гелегенин билген, яшыртгъын айланса да, яйылгъан, чачылагъан булар. فهجم المسلمون على ماشيتهم. Асгьабы бусурманлар, оланы гьайванлары, маллары бар чы. هجم деп айта, ай, алды деп айта. Бар сакълайгъан затларын. فأصيب من أصيب وهرب من هرب. Тутагъанларын тутгъан пиллери буса, къачагъанлары къачгъан. ثم نزل بساحتهم. Баягъы маллар сакълайгъанланы арасындан башлап малларына нападать этген бусурманлар, чапгъын этген. Бирлери къачгъан, къарайгъанлар, маллар сакълайгъанлар, бирлери къалгъан. Сонг не этген? ثم نزل بساحتهم. Сонг бусурманлар оланы майданына тюшдю дей, ай, территориясына. Къараса, فلم يلق أحدا, бирев де ёкъ. Дув, боп-бош юрт. وبث السرايا, юрт болгъан яда бир майдан болгъан бир ер, оланы токътагъан. Гьасили, асгерни яйгъан, армияны, излесин оланы, къайда гетип къалды бу халкъ деп. فلم يجد منهم أحدا, биревню де тапмагъан. Гьатта бек къачгъан. فرجع عليه الصلاة والسلام غانما. Кёп арив къазанып, бу армиясы булан къайтды дей. وصالح وهو عائد. Ёлда гелеген заманда мирный договорлар этген. Дагъы да яхшы-ямангъа ортакъчы болажакъгъа, шогъар айта мусалагьа деп. Ким булан этген? Уяйна деген гиши булан. Ал-Фазари. Неге огъар Уяйнат деп ат къоюлгъан? Гёзюнде, айнун гёз деген зат. Гёзюнде бир заты болгъан ону. Бу Уяйнат деген гиши бусурман болгъан. Сонг ислам дининден чыкъмагъа чыкъгъан. Сонг пленге тутулгъан. Абубакаргъа пленге тутулгъан заманда, радияллагьу ангьу, Абубакар асгьаба ону йиберип къойгъан. Бусурманман деп гёрюнюп айлангъан ондан сонг да, но бусурманлыгъы болмагъан дей. Шо оьлгенче шолай оьлген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Уяйнат деген гишиге айта болгъан: «Ал-ахмакъал мутаъ». Авлия, но болса да халкъ тынглай дей болгъан. Кёп артына тюшген адам болгъан, авлия буса да, бар чы олай ер. Бары да гьакъыллыланы артына тюшмей чи, авлияланы артына кёп тюшген бир-бир адам бар. لأنه كان يتبعه ألف قناة. Шону артындан тюшген 1000 адам болгъан дей. Бир башгъа ерлерде де айтды, даже 10 000 болгъан дей. 10 000 адам болгъан артындан тюшген. وأقطعه عليه الصلاة والسلام أرضا يرعى فيها بهمه. Огъар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ер де берген болгъан, топуракъ, малларын сакъламагъа. Бугьма деп айта гиччи маллагъа. على بعد 36 ميلا من المدينة. ميلا من المدينة. Бир 36 мил Мадинадан. 36 мил бола километрни, 1 километр, 2 бола почти километр чагъы. Примерно 61 километр деп эсгере. Шолай на расстояние. لأن أرضه كانت قد أجدبت. А бу Уяйнат деген гишини, башгъа ердеги адам чы, топуракълары къургъакъ болгъан оланы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар яхшылыкъ этип, шолай ер де берген болгъан. Муну артда уже хабары гележек. Гьали бу кюйде айтды. Шолай этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Артда ону этген деп башгъа хабарлар да гележек ону гьакъындан. Гьали гелейик муна гьана уллу къазават. Гъазвату Бани ал-Мусталикъ. Нечик къазаватдыр бу? Олай уллу къазават да тюгюл, ну болгъан ишлер тамаша ишлер. Банил Мусталикъ, булар араплардан бир тайпа адамлар, жугьутлар тюгюл. في شعبان. Гьали къара, 5-нчи йыл, 3-нчю айда болду о къазават. Думатул Жандал деген. Шабан ай, гьали биз шу Шабан айда биз. Бугюн нечесидир? Унутгъанбыз. 8-и. Шабан айны биринчиси тюгюлмю? Шабан айда хабар геле Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: أن الحارث بن أبي ضرار, Гьарис деген гиши, Банил Мусталакъ деген халкъдан. الذين, алай адамлар булар, ساعدوا قريشا, Къурайшгъа кёмек этген болгъан. Бу тайпа халкъ бусурманлар булан дав этмеге. Угьуд къазаватда. يجمع الجموع لحربه, кёп халкъны жыя болгъан бусурманлагъа къаршы. فخرج له عليه الصلاة والسلام في جمع كثير. Кёп халкъны жыйып Пайхаммар алайгьиссалам чыкъгъан огъар. Ай, 700 деп айта. Байракъны да берген Абубакар асгьабагъа. وولى على المدينة زيد بن حارثة. Мадинагъа да къойгъан Зайдны асгьабаны, радияллагьу ангьу. وخرج معه من نسائه, оьзю булан бирче къатынын алгъан, Айшатны да ва Умму Саламат деген къатынны да. Англашылдымы? Умму Саламат, мунда айтды чы, янгы къатыны, 3-нчю йылны ахырында алгъан, Зайнап оьлген сонг. Эки де къатынын алып бара. وخرج معه ناس من المنافقين. Пайхаммар алайгьиссаламдан бу къазаватгъа чыкъгъан мунафикълардан да бир тайпа адам бар. لم يخرجوا قط في غزوة مثلها. Булай къазаватгъа чыгъагъан хабар болса, о тайпа халкъ бир де чыкъмай эди. Бу гезик чыкъды. Неге чыкъды? Гьали англажакъсыз. يرجون أن يصيبوا من عرض الدنيا. Умут эте болгъан дюньядан арив гъанимат мал тюшер деп. Гъанимат мал — давда оьтеген, алагъан мал. Оланы оьтежек деп юрегине токъташа эдир олар. وفي أثناء مسيره عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ёлда барагъанда олагъа التقى بعين بني المصطلق. Ёлукъгъан гёзю булан Бани Мусталакъны. Ай, гёз къаратагъан адам болгъан, йиберген, хабарланы бил деп. فسأله عن أحوال العدو. Огъар Пайхаммар алайгьиссалам сорагъан душманны гьакъындан. Бизге онгарылгъан душманлар не эте деп. فلم يجب, жавап бермеген. Айтмагъан о зат, адам. فأمر بقتله, оьлтюрмеге буюрду дей шо адамны. Неге, душман чы, душманланы бири о. ولما بلغ الحارث, баягъы о аскерни башына хабар етишген, مجيء المسلمين لحربه, оьзлер булан бусурманлар, оьзлер геле тура дав этмеге. Багь, мен онгарыла тура эдим, оьзлер геле давгъа, къоркъув геле я. Значит, олар бек оьзлеге инана. وأنهم قتلوا جاسوسه, ва олар оьлтюргенин эшитген, جاسوسه, оьзлени гёзюн, шпионун йиберген. خاف, къоркъгъан. هو وجيشه خوفا شديدا. Оьзю де ва аскери де бек къоркъгъан. حتى تفرق عنه بعضهم, бирлери, къой гьали, къой, оьзлер геле буса бир тегин тюгюл олар гелегени деп, бир тайпа адамлары айрылгъан аскерден. ولما وصل المسلمون إلى المريسيع. Бусурманлар Мурайсиъ деген ерге етишген заманда, гьали гъазвату Банил Мусталакъ, Мусталакъны уланларына деди чи, о Мурайсиъ деген ер ат къоюлгъан бугъар. Шоланы ерине етишген заманда, تصافى الفريقان للقتال. Эки де тайпа, ай, эки де армия тизилди дав этмеге. بعد أن عرض عليهم الإسلام فلم يقبلوا. Олагъа Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Сиз айландыгъыз яман зат этмеге. Бусурман болсагъыз, биз сизин къоябыз», — деген. Олар къабул этмеген. بالنبل, окъ атгъан. ساعة, бир заман, ярым сагьат заман окълар булан атышгъан бир-бирине. ثم حمل المسلمون عليهم حملة رجل واحد. Бусурманлар барысы да шу бир адам йимик чапгъын этген. فلم يتركوا لرجل من عدوهم مجالا للهرب. Шу душманларындан биревню де къачмагъа, биревге де шанс къоймагъан. بل قتلوا عشرة منهم. 10-сун оьлтюрген. وأسروا باقيهم. Къалгъанларын барын да туснакъгъа тутгъан, ай, пленге тутгъан. مع النساء, къатынларына, والذرية, яшларына. واستاقوا الإبل والشياه. Малларын да гьайдагъан оланы Мадинагъа, малларын да, тюелерин де. وكانت الإبل 2000 بعير. Неге бармасын да мунафикълар бу гезик давгъа? Къарагъыз гьали себебине, 2000 тюеси болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пайлайгъанда, сен мунафикъсан деп айырмажакъ чы ону. والشياه, маллар нече болгъан? Мал тайпасы, эчки мал тайпасы, 5000, 5000 болгъан. واستعمل الرسول على ضبطها مولاه شقران. Оьзюню азат этген къулну огъар дабти деп айта, учётун юрютмеге, къаратмагъа салгъан. Шо бары да маллагъа, тюелеге. وعلى الأسرى Бурайда. Пленныйгъа да къарасын деп, старший этген, как главнокомандующий Бурайда деген асгьабаны. وكان في نساء المشركين, мушриклени къатынларыны арасында болгъан Баррат деген къатын. Пайхаммар алайгьиссаламны къатыны болгъан артда бу. Гьарисни къызы, шо давну аскерини къургъан адам бар чы, шону къызы пленде болгъан о да. سيد القوم, къавумну бийи. وقد أخذ من قومها 200 أهل بيت أسرى. Шо юртну къавумундан 100 адамны яда 200 адамны деп айтады, мекенли тюгюл точно, тутгъан пленге. Агьлу байт деп айтагъан заманда адам тюгюл, семья, 100, 200 семья, яхшы. Шолай халкъ болгъан. وزعت على المسلمين. Бусурманлагъа да пайлагъан шоланы. Гьали малланы, тюелени пайлайгъан йимик, адамланы да пайлагъан. Как шабаяр болуп къала шолар. Къатынлары рабиналар болуп къала. Яшлары къуллукъчулар болуп къала. Шолай юрюле болгъан шо вакъти. وهنا, янгыз арап бусурманлар этген зат болмагъан. Шо араплар любой тутса, плен битди. Шоланы къатынлары, къызлары, яшлары оьзленики. Шунда бир يظهر حسن السياسة. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны политикасы, яшав якъда, дин якъда арив бажармакълыгъы, Аллагьу Таала берген пагьмусу ачыкъгъа чыгъа. Нечик чыгъа? ومنتهى الكرم. Сыйлылыкъны да лап оьр уровенинде Пайхаммар алайгьиссаламны англашыла. فإن بني المصطلق, Бани Мусталакъны яшлары من أعز العرب دارا. Арапланы арасында Банил Мусталакъ деген къавум бек абурлу, сыйлы къавум болгъан халкъ. Осал затны сюймейген бар чы. Къатынларын пленге алып, шолай рабын этип къоймакъ, بهذه الحال, шолагъа صعب جدا, бек къыйын зат дей. Олар гётерип болмайгъан зат болгъан о. فأراد عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам сюйдю бусурманлагъа этмеге, أن يجعل المسلمين يمنون على النساء. Бусурманлар шо къатынларын барын да шоланы оьзюнден этип йиберип къойсун деп бир зат сюйдю. Нечик? فتزوج برة, шоланы арасындан бирисин къатын этип алып къойду. Озокъда, гьали гележек нечик алгъаны. التي سماها, о къатынны аты ким болгъан? Жувайрия. Охуйбуз чу, Пайхаммар алайгьиссаламны Жувайрия деп къатыны болгъан. Муну болгъан кююне къарагъыз. Жувайрият деген къатын болгъан, тюшген пай Сабит бин Къайс деген асгьабаны. Бу Жувайрият деген къатын Сабитге айтгъан: «Да, мен сени пленницанг болдум. Мен выкуп этме сюемен, оьз-оьзюмню сатып алма сюемен. Мени байлыгъым бар адамман». И Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да гелген о къатын: «Магъа кёмек эт, мен оьз-оьзюмню къутгъарма сюемен», — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сени мен къутгъарарман», — деп айтгъан деген. Къатын этип де алажакъгъа рази болсанг деген. О да рази болгъан. Озокъда, бир башлап бусурман болгъан. Хабарны гелген болгъан кюю булай. Жувайриятны алгъан кюю. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يجعلها في سهم أحد تكريمة لها حتى قدم أبوها لفدائها بإبل. Атасы гелгинчеге, гьали пайлай чы, пайлайгъан заманда гьали биревге де бермеген. Атасы гелген ону алмагъа, гьакъын берип. فلما بلع العقيق غيب بعيرين ظنا بهما. Гьали огъар береген определённый тюелер бар. Атасы тюелени бир-экисин тайдырып къойгъан болгъан, билмес, санай турмас барысын да деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорагъан: «Экисин не этдинг?» — деп сорап къойгъан. О вакъти о англагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гертилигин, Аллагьу Таала огъар гьар затны билдирегенин. Шо еринде болмай, шо чыдап болмай, бусурман болгъан. وسلمت له ابنته. Огъар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Муна къызынг да Жувайрият», сразу къатын алмагъан, бар чы, англама тарыкъ ону. Сразу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам хамту къатын алып уьйге эсине гелмеген кюйде, билме тарыкъ адамлар болгъан кююн. Жувайриятны да выкуп этди къызынг, муна алгъан зат тюелерингни де бердинг деп берген къызын да. Сонг не болгъан да? فأسلمت, о къатынгиши де Пайхаммар алайгьиссаламны арив асил къылыгъын гёрген заманда, бу къатынгиши оьзюню честин сакълама айлангъанда нечик бугъар кёмек этгенин гёргенде, бусурман болгъан о да. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам атасындан тилеген къатынлыкъгъа муну. Атасы да рази болуп берген. Муна шулай болгъан. Гьали гелейик. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жувайриятны къатын этип алгъан заманда бусурманлар айтгъан: «أصهار رسول الله», Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къайынлары, «لا ينبغي», бизге къыйышмай оланы пленге тутуп турмагъа деген. Къайынларын. Бары да бусурман болмагъан чы. Болмаса да, шончакъы да гючлю абуру. Ким берме сюе пленницаларын оьзюне тюшген, олай алып алгъан заманда къарабашланы, къуллукъчуланы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам саялы, и то буюрмагъан булагъа беригиз деп. Шу бариси де Пайхаммарны къайынлары болгъан сонг, саллаллагьу алайгьи ва саллам, азат этебиз деп, бариси де азат этген. Йиберип къойгъан. Къатынларын барын да йиберип къойгъан. وتسبب عن هذا الكرم العظيم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу асил сыйлы къылыгъындан себеп болду не затгъа? Шу этген арив ишинден, أن أسلم بنو المصطلق. Саллай шу Мусталикъны уланы яшлары, шу тайпа халкъ, عن بكرة أبيهم дей, атасындан урлугъу булан деген зат, عن بكرة, шу тувув урлугъу булан бары да бусурман болуп къалгъан. 200 семейство дей, яда 100 семейство. Нече адам болуп къала ону ичинде? Гьар семьяны ичинде азындан беш-алты адам бола. وكان للمسلمين بعد أن كانوا عليهم. وكانوا للمسلمين. Олар бусурманлагъа къаршы къурулгъан эди чи башында. Гьали энни бусурманлагъа даим поддержкагъа, кёмекге ян болду деп айта. Бу къазаватда болгъан, шу баргъан къазаватда болгъан бек исключительно ажайып ишлер болгъан. Ону айтма башласакъ, узакъ болажакъ. Иншааллагь, гелеген дарс айтажакъбыз не затлар болгъан ончакъы да ажайып. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.